Christmas. At the end of the lesson, you'll be able to identify the things that symbolizes Christmas. Answer WH questions when asked by the teacher. Share the things that you wanted to have this Christmas. When do we celebrate Christmas Day? We celebrate Christmas every December 25. The people will say Merry Christmas to each other. The people will celebrate Christmas by giving gifts and eating together. Christmas vocabulary. I want you to repeat after me. Christmas card. Christmas card. Christmas carol. Christmas carol. It is where you're going to sing Christmas songs. Christmas tree. Christmas tree. Lights. Lights. Christmas bubbles. Christmas bubbles. Crocker. Crocker. Candy cane. Candy cane. Gingerbread man. Gingerbread man. Christmas cake. Christmas cake. Candle. Candle. Ornaments. Ornaments. These are the things that you can use in decorating your Christmas tree or your house. Stocking. Stocking. Snowman. Snowman. Santa Claus. Santa Claus. Elf. Elf. Reindeer. Reindeer. Sleigh. Sleigh. Present. Present. A present or a gift is just the same. Bells. Bells. Star. Star. Now let's proceed to the other activity. Let's name the following objects. We have here the first one. Presents. Presents. Lights. Lights. The colorful one, those are the lights. Star. Star. Stocking. Stocking. Ornament. Ornament, including this one and this one, are what we call ornament. Candy cane. Candy cane. Bells. Bells. Snowman. Snowman. Candle. Candle. Christmas cake. Christmas cake. Gingerbread. Gingerbread. Christmas card. Christmas card. Christmas tree. Christmas tree. Fireplace. Fireplace. Now find the Christmas items. Click on the gingerbread man. Which do you think? Is this the gingerbread man? No, it's not. How about this one? Yes, it is. Correct. Next. Click on the snowman. Is this the snowman? No. How about this one? No. How about this one? Correct. Next. Click on the star. Click on the star. Is this the star? No. How about this one? And this one? Correct. Click on the candle. Is this the candle?
No, it's not. This one? How about this one? No. How about this? Yes, it is. Correct. Click on the presents. Is this a present? How about this? And this one? And this one. Correct. Next. Click on the candy cane. This one? No. This one? Correct. Match the word in the picture. Okay, we have here the first example, ornaments, right? Okay, now let us try to match the pictures in the word. What do you think is this? Okay, now let's read first the vocabulary words. We have bell, Santa Claus, ornaments, sleigh, Christmas tree, reindeer, snowman, turkey, stocking, candy cane, presents, and fireplace. Now let's identify the first picture. This one is what we call snowman. How about this one? This one is what we call candy cane, and you can put a candy cane on or in a stocking. How about this one? This one is what we call Santa Claus. And this one is what we call reindeer. How about this? As you can see, there's a candy cane inside, and this is what we call stocking. How about this one? This one is what we call Christmas tree. Next picture. You are going to eat this one, right? And it's not a chicken but a turkey. It's bigger than a chicken. How about this one? This one is what we call bell. And this one, if it's very cold, the weather is cold, and you can light your fireplace. And this one, this is where Santa ride on. It's what we call sleigh. And the reindeer will pull the sleigh, right? And the last one we have here, presents. Very good. Now let's proceed to your worksheet. This one is very easy. As you can see, there is a Christmas tree and there are presents, and also there's a space provided for you. Now the first activity that you're going to do is color or paint the Christmas tree, and I want you to color it beautifully, okay? Color it with the beautiful colors that you wanted, most especially the presents. Next is draw here the toy or the thing that you want to receive on Christmas. So what are the things that you want to receive? Do you want to receive a toy car? So you may draw a toy car here, or a Barbie doll. Okay, anything that you want to receive on Christmas. Okay, so that is very easy, and we are going to have more activities, especially reading activities on our reading and writing subject, and that will be all Christmas. So that's all for today, and thank you for listening. Bye bye. สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน Language for Beginners ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะและเรื่องที่เราเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของ Christmas เทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงคำศัพท์นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุประสงค์สำหรับเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะวัตถุประสงค์สำหรับเรื่องนี้นะคะข้อที่ 1นักเรียนสามารถบอกคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสได้ข้อที่ 2นะคะนักเรียนสามารถพูดให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสได้
และข้อที่ 3 ค่ะนักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ When do we celebrate Christmas Day เราเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเมื่อไหร่วันคริสต์มาสนะคะเราจะเฉลิมฉลองทุกๆวันที่ 25 ธันวาคมค่ะผู้คนส่วนใหญ่นะคะมักพูดว่า Merry Christmas หรือสุขสันต์วันคริสต์มาสให้แก่บุคคลอื่นๆค่ะในวันนี้นะคะเรามักจะให้ของขวัญหรือนั่งรับประทานอาหารร่วมกันค่ะเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสที่เราได้เรียนกับทีเชอร์กันเลยค่ะคำแรกนะคะก็คือ present presents หรือ gifts gifts แปลว่าของขวัญ นั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะคือคำว่า lights lights แปลว่าดวงไฟ star star ดาว stocking stocking ถุงเท้า ornament ornament พวงมาลัย candy cane candy cane ลูกกวาดที่มีรูปร่างคล้ายกับไม้เท้า bells bells ระฆัง snowman snowman ตุ๊กตาหิมะ candle candle เทียน Christmas cake Christmas cake เค้กคริสต์มาส gingerbread gingerbread ขนมปังขิง Christmas card Christmas card การ์ดวันคริสต์มาส Christmas tree Christmas tree ต้นคริสต์มาสและอันสุดท้ายนะคะก็คือ fireplace fireplace ปล่องไฟนั่นเองค่ะและสำหรับใบงานสำหรับวันนี้นะคะคำสั่งมีอยู่ว่า color or paint the Christmas tree ให้นักเรียนนะคะระบายสีหรือตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นนี้นะคะให้สวยงามค่ะและส่วนที่2นะคะ draw here the toys or the thing that you want to receive on Christmas ให้นักเรียนนะคะวาดรูปของเล่นหรือสิ่งของที่นักเรียนนะคะอยากจะได้รับในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ See you again next time. Bye bye.